Phung kaham Tiprasa rok no, ang Dinesh Debbarma, tini norok ni bwskango phai kha teisa update rwnani bagwi ba kaisa discussion khlainani bagwi uansugwi. Tini tabuk bai tin jona lagatar sapta kaisa ni bisingo 2 din, 2 din ni gap wngwi kaisa tei kaisa tei kaisa khlaiwi langma chokha Bangalore haste o. Kwbangma borok rok to same question khlaio ki Bangalore tamni aswk borok thwikha, tamni bagwi thwi, kisa chaithogwi naidi, kisa cherwi naidi hinwi. Tabuk chwngbo saimaya tamni bagwi thwi ba tamo wngkha. Tabuk chini takhuk Dinesh Debbarma hinwi kaisa Dhalai district ni bini ma, bobo miya langma choi thangkha, bini mang kwthwi ni tini form release painai chwng. Chini president, chini vice president Prantosh Debbarma and tei chini volunteers China Tripura and Dhani Tripura bo bono logi ri tongo, borokno belai hambai. Langma choi thanai to choi thango, kintu kosto mannai chwng volunteers rok mano, chini Tripura People Foundation volunteers rok mano. Chwngbo muchung ya je chini Tiprasa rok kebo phano thwi kha hwnkhe, thwinani bagwi o jaga o chwngbo muchungo jotono kaham kwrwngno tongnani bagwi. But unfortunately, tabuk omo hai khe thwi thangkha tin jona lagatar sapta kaisa ni bisingo no langma chawi thangkha. And all of this case, joto o case, tinta case no suicide case. Kaisa thwikha Shatrughan Tripura, bobo hang and suicide. Tei kaisa thwikha chini da o Reang khoroksa, 3 din swkang. Bobo bithi chawi no thwio. Tabuk o third case ni to chwng suicide da wngkha na tamo wngkha abo to chwng saimaya, but looks like a little suicide. Suicide because bo horo bithi chakha, chuak nangkha, aboni pore bono bini khwktwi phena phena khe manwi phung ajar chiri mankha. So hopefully, mane bo to thwi thangkha. Langma choi thangkha bini nok ni borok rok bo chuklaiya hinwi joto je tabuk thwinai rok jotono nok ni borok chukya hinwi mamang no chini thani khobor ma phaio and chwng khabrumwi yang bai yang bai joto kichu joto digi twi no bebosta khlaiwi rang ni pujukya pujukya khlai phano last digi twi jeswk chope peng khe phano rohorwi rwlaio. Tobo last digi o jeswk phano wngkha khe chwng chini pocket ni rwi rwlaio je kutlukya hwnkhe. Omo hai kheno chwng choli tonglaio. Kwbangma borok rok sao je thwi thangnai to borok rok no aro no sogwi rikhe pai thango, aro no sogwi rikha khe rang bo khorcho kom wngo hinwi. Saimano rang khorcho kom wngo chwng jotono bujio, tobo hwnkhe uansugwi naidi kaisa emotions. Tini borok se borok ni mang kwthwi, borok ni bwsa ni mang kwthwi tlang manliya wngwi thango. Tamoni bagwi hwnkhe borok kaisa bigra nok ni borok hwnjago. Ba borok ni thani rang kwrwi hinwi borok surrender khlai ri, tam khlainai khlai ya. Kintu borok ni bwkha bwswk hilikma tong tongo na, o uansugwi de nai norok je sanai borok rok je aro no sogwi khidi hinwi. Saimano sogwi khikha khe to khorcho kom wngo, chini bo porishrom kom wngo, tobo chwng joto mansak, joto chai, joto dige twi mansak no chaitogwi tongo. Ki kebo ni mang kwthwi phatar haste o phaiwi thwiwi oro no sokjaknani wng thung hinwi. Chwng always no chaitogo je oro thwi thango bo jesa phatar haste ni jesa state o thwi bo bini mang kwthwi Tripura sogwi tongo hinwi. Haini bagwi no chwng MLA, MDC, EM joto ni yagwi no chubachu sanwi borok bo kisa misa phano chuba lai phano, kisa misa manwi phano chwng bo chini yang twi tei baki chwng donation khlai lai rohorwi mano. Amswk jora twi ang jotono hambai rwo tabuk jora twi je tabuk jora twi je chwngno chubai tongnai rokno je kisa misa khe bono 1000, 3000, 5000, 10,000 khe bono chubai tongkha. Amo hai khe phano chwng chuba laiwi tini mang kwthwi kaisa kaisa ni mang kwthwi rohorwi tonglai manlaio. Tabuk cause of death to jotono maximum wngwi mano health causes, tabuk suicide cases wngwi thango. Ang aro sana muchungo tabuk bukhuk song naidi, Tripura o je tabuk drugs rok hinwi chai tongnai rok. Maximum borok rok Tripura ni je khari phaio ba yogwi phainani bagwi Bangalore haste o sokphaio, Hyderabad o sogwi o, Kerala sogwi o, ba je amtwi hai state rogo sogwi o, Chennai rogo sogwi o. Tobo hwnkhe uansugwi de nai je borok Tripura tongkha khe bo borok Tripura o bo ama kheno langma chokha mo. Tini borok Bangalore phaimani bagwi se Bangalore langma chokha ba Chennai o thangwi langma chogwi kha. But boroni bisingo agino se damage wngwi thangkha je Bangalore phaina swkang ba Chennai, Hyderabad, Kerala o phainani swkang boroni sak agino se damage wngwi thangkha. So obviously oro phaimani yagulo no boroni langma chosinai ni ble. So haini bagwi ang koina muchungo joto ma pha je tongnai rok, please norokni bwsa jodi drugs addict rok wngwi tongkha hwnkhe borokno phatar haste o riphirgwi ta rohordi, ba borokno kharwi ta rohordi je parani borok bai bujaknai kha, parani borok bai tamo hwnjaknai kha hwnwi, ba phatar haste o thangkhai hamkhai hwnwi uansugwi ta rohordi. Tamni hing khe phathar haste wo jesik access tongo drugs ni, Chennai, Kerala, Hyderabad, Bangalore, joto state no drugs ni access tongo. Oro se teibo mano, Tripura ni sai se teibo mano o jaga wo. So obviously borok oro phai khe to nini oro ma bo kwrwi, pha bo kwrwi, kaka bo kwrwi, dara bo kwrwi, borok no mana khlainai rok. Jeswk borok mansak, aswk no borok utilize khlai teibo. Aboni sai norokni bwsa je cherai tabuk drugs chai tongnai rok wngkha hwnkhe borok no please, please, please rehab center o tuni ridi, hamnani bagwi chaitok ridi, and borok no jeske phano hamrwnani lama naituk di. Tobo hwnkhe phatar haste o referee rohornani ba khari rohornani ba borok oro phaikhe hamnani uansugwi ta rohor di. Tamni hwnkhe o phatar haste o si teibo man hogo. Tini nini injection bo oro no bisik manthogo, nini tablet bo oro no bisik manthogo, nini drugs, cocaine joto se o jaga manthogo. Tripura o aswk manthok ya, kisa kisa manthokma bai no borok tongwi tonglai o. So jodi kebo drug addict bwsa rok tongwi tongo hwnkhe, please ang norok no koi o, Tripura ni rehab center o tuni ridi, kosto mosto khlaiwi borok no hamrwnani chaitok di. Omo hai khe phatar haste rohor kha hwnkhe borok teibo deeply drug addict wngwi thangkha khe borok ni langma chonai. Abo chwng kebo mana khlai manya. Abono wngo chini oro maximum reason, Bangalore wngthung, Chennai wngthung, Hyderabad wngthung, borok rok thwimani, chini Tiprasa rok thwimani. Oro kebo bwthar ya borok no, kebo borok no kunu jabardasti khlai ya, dhamki riya. Kintu borok wngkha tamo drug addict ni bagwi kaisa bokhorogo borok ni aro jit tongwi tongrwgo. Kisa misa drug addict wngwi thango. Wngya phano se baksa cherai rok tamo emotional bai betai belai no kwrak wngwi thangwi attachment wngwi dukho nango hwnwi thangwi drugs chai ba bithi chawi kothok sorwi thwi paio. So uansugwi naidi takhuk khuksong, o question norok khlaina swkang, tamungwi Bangalore haste borok rok thwi hwnwi. Kwbangma sao murder case da nai naidi, kisa cherwi nai naidi, chwng joto case no naibo tongo, joto case no ekhrege bo naio. Joto jaga o no, kunu jaga tabuk jora tei kunu murder case kwrwi. Yes, accident cases rok wngkha, medical cases wngkha, je phatar haste o phai sak hamya wngwi thwinai rok bo tongo, lama chonai rok bo tongo. Tobo amo uansugwi naidi, jodi norok ni bwsa ba nwng nije sak hamya hwnkhe, please phatar haste o ta phaidi. Nogo no tongdi, Tripura o no tongdi. Tripura o tongwi jeswk hamnani chaitok sak, ba jeswk nok ni borok rok bo tongwi mansak, aswk no tongnani chaitok di. Amo no ani koimung joto Tiprasa rok no, o message no please jeswk mansak forward khlai lai di, spread khlai di, hai khe se chwng chini oro awareness tuphai mansi nai. Please, amo no seriously nawi, jeswk mansak norok spread khlaiwi. Je borok ni thani suggestion tongo, je borok ni thani comments tongo, please ang norok no bo koi o. Norok bo suggestion ridi chwng no, ki omo hai situation, omo hai case no chwng bahai khe handle khlai khe chanai, ba omo hai case ni wngtai situation no chwng bahai khe avoid khlai man no. Aswk no takhuk khuksong belai no hambai, tabuk jora tei chwng no logi ri tongmani bagwi kha khlai o chwng teibo chini Tiprasa rok ni bagwi teibo samung khlai manani hwnwi, chini Tiprasa rok ni thinang ni bagwi, chini Tiprasa rok no thansa khlainani bagwi chwng teibo samung khlai manani hwnwi chwng kha khlai o. Chwng Tripura People Foundation kaisa NGO, chini motto no wngkha, chini chaitokmung wngkha thansa. So o thansa no chwng yakar yawi no bwskango chwng thangnai, chini samung no chwng age barwi tlangnai. Joto no khulumkha, hambai, chibai, kaham khe tongbai di.